Lakek pun katiak urang ateh oto tadi ka Mak yo. Ndak tabaun diang. Ai, den kanai lah satiok lamak leko-leko Mak, lalok kanyo dakeknyo tadi mah. Tapi den takantuik tu ndak tahu den, sudah takantuik maleko-leko kanyo. Mintalah Mak parfum ang tu satiok ah. Abih lah, Mak. Eh, lah abih tu, tu alai. Sakatik tingga lai. Nah, awak isi ulang siko lu, Mak. Mak, di siko di ma ado tu? Ado lah, ado di siko tu. Ado di Padang Aro ko lah buka bana parfum. Minum tu lakang tu, Mak, dakek situnyo. Jalan tu agiah. Alah, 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 oke nah. A few moments later. Ko, Mak, Mak, gacin lah ka badan Mak tu, Mak. Den lu, den lu. Ni kanai lah, den. Alah, lu. Ah, apa? Ah, baru harun badan dia. Ha, tu kan sero dah harun batuka baun tu. Tapi kok ado je baun-baun ameh satiok lah deh yo. Itu pun katiak Amak lai, Mak. Ndak katiak urang tadi tu, urang Mak salah. Iyo, Mak lupo lah pakai deodoran tadi yo.